ya ke dhiëth, ku ka buk ke ya thiaak. Mïth ke run ë jam telephone. Ɛn lɔ ɛn cï käraar bɛ̈ɛ̈i bei wäär jamdɛn kuɔi tëtï, ku luɛl yen, nyïïr cï a thiaak ke run acï ben rɔt dhiëth paanden. Yï ke la dhiëth paanden, aca ŋiɛn ke cïn bï kuny kɔc. Ë ca luel anyïïrkë, cak ye dhiëth en acïn të cïn akïm. Ca luel atïŋ ɣɔn ë la dhiëth paanden, ee tïŋ ë ye la cam ë wä wäär thiɛɛk yïn ke ye, ku bɛ̈ɛ̈r guɔ̈p lɔ koth. Ë tïŋ acie bɛ tɔ̈ ya nïth bä de lɔ ke ye abï la dhuk ke ye. Ë tïŋ acï bɛ la dhiëth paanden, cïn kë le kɔɔr. Ë ca luel atïŋ ë la dhiëth paanden, ee la dhuk gɔ̈kic, kënë röörken wäär cï ke waan, na cï piɔ̈u looi piny apiɛth. Ku bä meth dac nyuɔ̈th ke koor, ke yïn muk mɛnh raan tën yïn ke bä diɛɛr yï ɣam, ku acie mɛnhdu. Ka kake cä ke lɛ̈k kuɔi wäär, ke tiŋ töŋ buk pär bï la dhïth paanden, ee tiŋ acieŋ Mabiöör, man cï rëër nuth ɣɔn, ke tiŋ mony kuur guɔ, ee tiŋ ala dhïth paanden.